Jadi gabe ma jala horas. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Toga Pakpahan. Alana sisada tahi, sisada roha hita. Tarlumobi ma di bona suhut nami. Unang dos rohamu bona suhut nami. Patangkokhon pangkataion on tu hami saluhut anggi dolimuna. Baris-baris ni raja ma di rura Pangaloan. Molo marsuru raja, na ingkon do oloan. Sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hita mangkatahon angka hata na uli, hata na denggan, sude ma hita dapotan uli ate. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas. On pe di hamu natuatua ni huta na hudapot hami di luat on. Mangido paniroion hami amang, didok natuatua, binuat bulu duri, sanjongkal dua jari. Hamu angka natuatua ni huta nami do na gabe panuturi dohot na mangajari, molo adong angka siulaon na naeng siulaonta di luat on. Hupangido hami ma panuturion sian hamu natuatua ni huta nami. Songon dia do amang molo masa angka siulaon na masa sisongon on? Songon dia do ulaonta amang, marsirenggetan do hita, manang langsung ma hian sirambe ma disi? Songon i ma molo sian hami. Boha ma ulaonta na taulahon sada saborngin on? Songon dia ma rohamuna, anggo na rohangku, langsung ma sirambe ma disi. Songon i ma sian hami. Gabe jala horas di hamu natuatua ni huta nami. Mauliate ma di panuturion na pinasahatmu amang. Jadi nga dos rohanta amang, langsung ma huhatahon hami ate. Gabe. Gabe ma jala horas. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon hahipason di hita saluhutna. Amang raja, inang soripada, hami sian hasuhuton marga Pakpahan, parjolo hami mandok mauliate di siala haroromu dohot di haradeon ni rohamuna, i ma di ulaonta di borngin on. Na parjolo sahali amang, pabotohonon nami ma goar ni ulaon na naeng siulahononta marsogot. Ia ianakhon nami na bostang di tonga ni bagas, i ma na margoar Hokman, bapak ni Sita. Nunga marumur 51 taon. Boasa do nian Tuhan i, dilehon do hagabeon di nasida. Ia ianakhon dua anak sada boru. Mauliate ma di Tuhanta, dilehon do hagabeon di nasida. Alai i dope huroha tingkina amang, ndang adong dope na marhasohotan. Jadi sian dos ni roha hami na mardongan tubu dohot sude keluarga. Ia goar ni ulaon na naeng sipatupaonta marsogot, i ma na mangido tangiang. Songon i ma amang na parjolo hupangido hami panuturion sian saluhut amanta raja, inanta soripada. Parjolo ma tu natuatua ni huta. Goar ni ulaon na naeng sipatupaonta marsogot, i ma na mangido tangiang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamuna suhut nami, alana dipaingot hami do songon ngolu ni amanta na monding on. Jala i do tutu ni halak Batak i, molo na masa na songon on, ba mangido tangiang ma. Alai on pe hita na mardongan sahuta, sada boru do hita, sada pangidoan. Jadi mangido hami tu hamu suhut, parjolo hamu ma tu hulahulamuna, patorang hamu tu hulahulamuna dohot tulangmuna. Songon i ma sian hami. Gabe ma jala horas di hamu raja ni huta manang natuatua ni huta nami, naung manutupi di sada ni rohanta, goar ni ulaon na naeng sipatupaonta marsogot, i ma na mangido tangiang. On pe tapasahat ma manang tapangido ma panuturion sian raja i, tulang nami, Raja Siregar. Hupangido hami panuturion di hamu tulang nami Siregar. Mauliate ma amang boru, olo nga i tahimuna goarna na mangido tangiang. Hami pe sian tulang, tulang na uli na denggan ma. Mauliate. Gabe ma jala horas tulang na burju. Sahat ma muse mangido panuturion hami tu raja i, hulahula nami Kalimbubu Tarigan. Jadi sian hami hulahula, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di pangkataion sadari on. Ia ulaonta, goar ni ulaonta marsogot, i ma di na mangido tangiang. Gabe sitolopi na uli, gabe ma hami sian hami hulahula. Gabe ma jala horas amang raja. Sahat ma muse mangido panuturion hami tu tulang kalimbubu Barus margana. Horas raja. Mauliate ma di raja i. Songon pe hupangido hami panuturion sian boru nami. Sada hata do hita amang boru. Gabe ma jala horas ate. Jadi on pe amang raja inang soripada, parjolo hami mandok mauliate. Di naung satolop hita di pangidoan nami, i ma di ulaon na naeng sipatupaonta marsogot di parborhat ni anakkon nami Hotman manang bapak ni si Ita. I ma na mangido tangiang. Mauliate ma huboan hami, hami sian hasuhuton. Tauduti ma muse pardalanan ni ulaon na naeng siulaonta marsogot. Ya. Na parjolo, mulaonta ma ulaon marsogot tepat pukul 11 di manogot. Ulaon i parjolo ma dibuka huria. Baru mangihut ma muse tu acara, i ma tulang nami na pasahat ulos saput. Laos udut ma muse hulahula nami na pasahat tujung. Jala porlu pabotohon nami amang raja inang soripada di hamu saluhut tulang nami dohot hulahula nami. Laos di parmasukmuna i do parmasuk ni uduranmuna. Sisahali masuk i do. I ma dohot tu tulang nami pe Barus songon i ma non parmasukna. Jadi tarsongon i ma, ndang na pola godang-godang ni songon acara ma. Jadi dung salpu tulang dohot hulahula, manang ise pe angka na mangkaholongi hami, ucaphon hami dohot denggan na naeng mambahen acara. Ndang pola ingkon berurutan. Ise ma naung rade, mulai hami ma tingki. Jadi sekitar pukul 12.30, mardomu ma hita. 12.30. Jadi sekitar pukul 2 pasahatonta ma tu huria. Pukul 2 manang jam 14 WIB. Jam 2 pasahaton ma tu huria. Alai on amang di raja i, di hulahula nami kalimbubu Tarigan margana. Andor so sahat ma tu pangula ni huria. I ma di na acara jam 2. Parjolo ma jolo patupaonta acara mambuka tujung. Tarsongon i ma amang di dos ni tahi nami, di sangkap nami siulaonta marsogot. Jadi angka tugas na naeng siulaon ni huria nangkaningan amang, pangula ni huria nami, i ma jam 11 hamu mambuka ulaonta, di na mardomu, dung simpul mardomu, hamu ma na mambahen tangiang simpul mangan. Baru hupasahat hami ma partingkian i muse manimpuli ulaonta sekitar pukul 2. I ma tugas ulaon na naeng sipangidoon nami tu hamu pangula ni huria nami. Jadi pardalanan ni acara simpul na marsipanganon. Di angka na mangkaholongi hami, atik adong na manjalang angka suhut, hasuhuton. Mulai hami ma tingki dung simpul di na marsipanganon. Alai dumenggan ma dung simpul na marsipanganon, i ma sahat tanda goar ni ulaonta na mangido tangiang, jolo papatupa acara na mangido tangiang. Hugoar hami ma annon parjolo disi, i ma rap jongjong ma sude angka raja. Na parjolo disi ma tulang nami, disi ma hulahula, disi ma raja ni dongan sahuta. Tong do disi annon di hita na mardongan tubu. Adong disi, sude ma angka raja disi. Rap jongjong ma disi, tung pe sada annon na mambahen tangiang, tangiang ni saluhut angka raja do. Anggiat tinading ni ianakhon nami on dipasupasu Tuhanta. Dapot ma angka na pinarsinta ni roha ni angka ianakhon nami on, angka sirahistana. Dapot annon tingkina, dapot sirongkap ni angka tondina. Nah, dung simpul paradaton, sahat ma tu hamu laho mambuka tujung ni borumuna. Laos dison ma annon mardos tahi ma tulang nami Raja Siregar dohot hulahula i laho paampuhon. Baru pe mangampu hami, baru sahat ma tu pangula ni huria. Jadi taringot di dia suan tolong amang, di Kampung Karo, amang. On pe, amang, mangido pangidoan ma hami, parjolo ma tu raja ni dongan sahuta nami, tu hamu hami, amang. Taringot di ulaonta, di na laho paborhathon ni anakkon nami marsogot.